Isaya 55 verse 8 na 9 bese kuba ngemaHebheru sahluko 5 verse 11 na 12. Isaya 55 verse 8 na 9 bese kuba ngemaHebheru 5 verse 11 na 12. Sitogcina ngaLuka 15 verse 14 kuya ku-17. Luka 15 verse 14 to 17. Ngiyabonga kongifundzela ke. Ngobe imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, netindlela tenu akusito tindlela tami, kusho Simakadze. Njengoba emazulu aphakeme kunemhlaba, kanjalo netindlela tami tiphakeme kunetenu, nemicabango yami iphakeme kuneyenu. Yes. Bese kuba ngemaHebheru 5 verse 11 na 12. Mayelana naloku kunyenti lesingakusho, kodvwa kulikhuni kunichazela, ngobe naku senababutfuntfu ekuveni. Bekufanele kutsi ngabe senibafundzisi nyalo, kodvwa nisadzinga lotanifundzisa, nicalele phansi etinyatselweni takucala temfundziso yelivi laNkulunkulu. Solo nidzinga lubisi, hhayi kudla lokucinile. Solo nidzinga lubisi, hhayi kudla lokucinile. Ngicela lapho nibongibekela lelihumusho lesingisi banele lelebeli bengilifundza ekuseni kulomaHebheru 5. Ngicela ke sivule kuLuka sahluko 15 verse 14 to 17. Yayidla yonkhe imali. Yayidla yonkhe imali. Yo sengizothi bayidle yonke imali ngithi nje uyangitshela. Nami sengiyethuka kani uyafundza lapha. Okay. Kwefika indlala lenkhulu kulelo live. Ingasenalutfo yahlupheka kakhulu. Ngako-ke yahamba yayawufuna umsebenti kumuntfu walelo live. Wayitfumela enhlonhleni yakhe kuyakwelusa tingulube. Yayilamba idzimate ifise kudla imidvumba ledliwa tingulube, ngobe yayinganikwa ngobe yayinganikwa ngumuntfu kudla. Sigcino yasanguluka engcondvweni yacabanga yatsi, tonkhe tisebenti tababe tidle tidzimate titibekele, kepha mine lapha ngilamba kangaka. Ngitawuhamba ngiye kubabe ngitsi kuye, Babe ngonile kuNkulunkulu nakuwe. Ngiyabonga kakhulu. Thank you Jesus. Likhona livesi lelithi kutayelana nebangani lababi konakalisa kuti konakalisa similo lesihle. LikumaKorinte somewhere. Ngiyabonga. Kwetayelana nebangani laba kuyasenta similo sibe kahle. Ngoba umuntu wadalwa kutsi aphile emkhatsisini walabanye bantu. So either bantu bonakalise lokuhle lokuku lokona kuwe. Mangabe uyafundza umusha bangani bakho abafundzi kuyenteka bakudonsele ngalaba khona khona. Mangabe uyakholwa bangani bakho abakholwa kuyenteka bakudonsele ngase Tawuba netikhatsi tekutichaza ngalesikhatsi wena lofuna kuya ngaso esontfweni bese bayakutheka bona batsi hey lamuhla kufike umhlabelo welidvumo asambe lamuhla nje kuphela kuyawuphela umnyaka solokuchamuka bo lamuhla nje kuphela. Kwetayelana nebangani lababi kuyonakalisa, kepha kutayelana nalabakahle kuyalungisa, kwenta kube kahle. Nkulunkulu utsi imicabango yakhe iphakeme kuneyetfu. Lokusho kutsi mawufuna kuphakama empilweni, hhayi ngekuchaza kwelive, Kepha mawufuna kuphakama nelizulu litsi amen, tayelana nemicabango yaNkulunkulu. Tayelana nemicabango yaNkulunkulu. Leni? Ngoba vele yona iphakeme kuneyethu. Waze wathi khonekitha kule micabango yaNkulunkulu. Akunendzaba ukuthi limuva lakho lethweleni. Imicabango yaNkulunkulu iyamphakamisa umuntu. Iyamphakamisa umuntu. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Imicabango yaNkulunkulu iyamphakamisa umuntu. Iyamphakamisa umuntu. Iyamphakamisa umuntu. Kunebantu labasha uNkulunkulu le ngekutifaka ngekufaka imicabango yaNkulunkulu kuwe. I tell you, not that you shall rise and be up, you are already up ngoba imicabango yaNkulunkulu isetulu, iphakeme. Iphakeme imicabango yaNkulunkulu. Abounding through God's thoughts ngumlayeto wethu losukela evikini leliphelile. Wamcabanga Jesu aphethe singwa akhuluma tinto kamoya athi kulomfati loya wetive makatawucela kuphiliselwa umntwanakhe, wathi Jesu singwa sebantfwana. Lo make wathi akunandzaba ke noma ngingasiye umntwana sekhaya, but nginike imvuthuluka. Ayinhlito yami ijabuliswa nguJesu bazalwane, akaphatheli bantwana basekhaya imvuthuluka. Ilofu nje, ilofu. Macabanga wena nje Jesu ucabanga ilofu, hayi imvuthuluka. Ubaliwe not to live on crumbs. Ngeke uphile ngetibusiso mase tithethwe ngilabanye bese nawe sekuthiwa nani nonke bekunene seningeda. Nawe ubaliwe, uNkulunkulu ukucabangele. La kumaHebheru lithi ngeke ngikhulume nani, we may have much about this, but it's hard to explain because you are slow to learn. Kwalelinye ilanga, verse 12, in fact, though by this time, nango ke lamagama le ngicela nje wana wanake sise, by this time, by this time, by this time, ngalesikhathi lesi bekufanele ngabe sewulapha. Ngalesikhathi lesi bekufanele, ngalama magama inceku yenkosi lesisola ukuthi ngiPawula mabhala abuka labazalwane afaka tipopolo, uthi uyathi ngiyanathi ukuthi nicalephi, ngiyabona futhi nekuthi by this time kumele ngabe anikho la nikhona khona, ngoba impilo kumele ichubeke, kube khona inchubekela phambili, kumele kube khona lebe kukhona kwenteka itolo, kumele kube khona lokukhona lamuhla. By this time uthi ngabe nyalo senibafundzisi, but you still live within ema limits, you still live within ema limitations, solo niphila kule mincele kumbe lebangwe litolo lenu, kumbe ubeke umncele ngenzondo. By this time bekumele ngabe awusabazondi naba lo solo ubazonda kusukela nga-2021. By this time, by this time ngabe awusenamagcubu, uyathi solo uhlulwa ngumuntu lo lowacala kungamkhulumisi nga-2020, nalamhla solo amkhulumisi. By this time bekumele ngase uyamkhulumisa. By this time solo awumvakasheli, solo awumshayeli ngenxa nje ukuthi wakuphatha kabi. Oh, by this time moya longcwele uthi ngabe inhlitiyo yakho sewayilungisa. By this time uNkulunkulu uyafuna kusibona sichubekela phambili kuto tonke tinhlangothi tethu. By this time kumbe kulabanye bethu uthi uNkulunkulu by this time ngibheke ukuthi ngabe awuphili ngemvuthuluka, ngabe nguwe lopha labanye imvuthuluka. By this time. Singatihlela yini sitifake emgwacweni ke wekuthi ngoba nyalo this time solo ngime la bengipake khona, solo kunemakhaya lengingafuni kuwavakashela ngenxa yenzondo, ngenxa ye-bitterness lekhona enhlitweni, kepha Nkosi ngicela nje ungisite ukuthi at least by this time next month ngidabe sengibuya khona. By this time next year ngidabe ngidla nabo ephathini, ngidabe ngibentela iphathi, ngicelebrate nabo. Why? Because angifuni kuphila kuma limitations. Mangabe uNkulunkulu angithuma kulabantu kune message yabo, mangithuma uNkulunkulu angifuni kuvuke ibitterness bese ibalibonza iyangivimbela ukuthi ngingahloniphi, ngithi bayethe kuJesu ngentela kufunako kubo. By this time, ngalesikhathi lesi, you ought to be in that relationship with them, kepha solo lubonza lumile. Asibuye kuleli jaha leli belilahlekile. Lona lalahlekelani? Liyawuhlala lilahlekile njalo masifunza la umntwana ebani noma atholakala, kepha solo sithi walahleka. Evikini leliphelile ngethula ke tinto letimbili letihambe tisivimbele kulolo hambo lwe lwekuchichima njengekusihlelela kwaJesu. Ngathi kunesifo lesithi i-accidie, a spiritual disease. Lesifo lesi ngulesifo sekungahlanganyeli, ngilesifo nje sekubadala, ngilesifo sekuba nambu, ngilesifo sekungakhuthaleli, sekungakhombisi ukuthi ungakuphi, usekhathi nekhathi, a very dull believer. Le akukho leva ngathi unemdlandla wako. Kungabe ngumthandazo, akanamdlandla. Kungabe kuzila, akanamdlandla. Kungabe kunikela, akanamdlandla. Kungaba kuye esontweni, akanamdlandla. Konke nje emalevel aphasi. Sifo lesi sakamoya simdla kancane kancane umuntu, simdla hamba ugcine ungasabona. I think bengilalele kancane nje, ngeva ngingakaconzi khona, ngathi ngithi ngiyavula, ngalalela leli jaha licoca ukuthi kunekugula lokubahlasele, kukudla kancane kancane, kungakudlala amehlo, kudle emehlo, kudle tandla, kudle tinyawo, bathi uphela uhamba. Kuyenteka ungumzalwane udliwe nginasi sifo sakamoya sekubadali, sikudle uhamba, sikudle kancane kancane, sikudle kancane kancane. Being inactive, a spirit of deadness, la la u uva ufe khona, noma ngisho sekudlala letingoma betisho imvuselelo kuwe, mase sikuphethe lesifo athi sasho lutho, athi sasho lutho. Labazalwane bebakubusisa abasakubusisi anymore. Kugula, a state of holding yourself back, la utigodla khona uthi abahambi, siyawudibana phambili. Mawubabuka labanye ubabona ngathi bayaphapha. Sifo sakamoya, sifo sakamoya. You begin to have reasons, many reasons why ungasahlanganyeli etintfweni le bewuthi mawuhlanganyela ube ngilongathi ungahamba phambili kuto. A spiritual disease, you begin to die. It's a life of continuous dependence, yimphilo la uhlala uncike kulabanye khona. Ah, siyothandaza, nibongithandazela, siyawukwenta na wo, nibongendela. Uncika kulabanye, you look up to others, you are no longer active. Sifo sakamoya, you become passive. Sifo lesenta uadapte, ugcine uvuma. Kwasho ingoma yathi ngizohlala la kuze kubuye inkosi. Ugcina wemukela icondition la ulimalele khona, ugcina wemukela ukuthi sengiyawuhlala la ngoba vele ngalimala. Ngiyawuhlala la. Ekugcineni, the long and short of it, sengivala liBhayibheli lami. Leli jaha belilahlekile. Kunetinto kumbe letintsatfu lengitawutibala ngalo. One, wenta liphutsa. Lokushayeka bekakuko angasenamali, angenakudla, alambile. Wenta liphutsa. Empilweni, acknowledge your mistake. Ungacabangi ukuthi uyingelosi. Mangabe kuneliphutha lolentile empilweni, kumele ukuthi ubone ukuthi uyati ngente liphutha. Ngabe angikho la ngenta liphutha. Number 2, lokukabi wabese usola labanye ngendlala yakhe. Lithi leliBhayibheli ngesikhathi alambile kute bekamupha kudla kwetingulube. Ngalamanye emagama bekabheke labanye bantfu kutsi bamsite out of his condition. Angacabangi kutsi uyati la kukhona lengingakwenta kuze ngiphume kunasi simo lengingene kuso. Ubese ubabona bonke bantfu labangakhanuki kukusita. Kantsi uNkulunkulu uthi anginemicabango lemihle ngawe. Kulokunye uNkulunkulu usuka afuna kukulumula ekuthatheni impilo yakho ucabange esikhona lotakucabangela kangcono kwedlula yena nawe. Wena nawe. Asolahlala buka. Nabo bahamba bayawujika etingulubeni. Uyabasola ha bantu baphatha ingulube. Bayangibuka nje. Bayangenca nje. Awubuke bafaka emaplastiki la green lalihlata lam la lamnyama bayolahla bashiya silambile thina. Le ndvodzana yafika la isola bonke abantu khona. Don't blame others for your condition. Number 3, loku kwekugcina. The breakthrough came through his thinking. I-breakthrough yakhe yachamuka ekucabangeni kwakhe. Wathi makashintshe ekucabangeni ukuthi uyati la ngithifake mina phela ngimi lekumele atikhiphe la. Wacabanga babe. Wangasacabangi labamncisha kudla, wacabanga babe lophana kudla. Wathi uyathi bonke bayancishana but babe wami akancishani. Ngakho-ke ngidawusuka nyalo ngiyekele bomancishana ngiye kubabe ngoba uyephana. Wenela kucabanga kahle kwaba ngi-end of the story. Ngiyacabanga ukuthi waqala lensha ingoma wathi this is my story, this is my song. Sengiyitholile indlela yekuphuma kunasi isimo lenkuso. Ngikhone kucabanga kahle. Mawuticabanga, ticabange ngaNkulunkulu ukuthi noma bonke labanye bangethe bakucabangela, uNkulunkulu solo unemicabango lemihle, imicabango yokukuphumelelisa. uNkulunkulu solo uthi ngikuphathele, ngiphathele bantwana basekhaya ilofu, usuke asho nanawe emcabangweni wakhe. Ngicela libandla lenkosi lisukume sitewuthandaza. Sesivale emehlo ethu kwangathi uNkulunkulu ngamoya wakhe longcwele may deposit the right thoughts in your mind ahlanyele imicabango lekahle hayi imicabango lebabako la kune bitterness khona akuhlumi lutho lwasezulwini kuhluma tindwa tasesihogweni uba lithulusi laSathane wenyanya ngawe Sathane ucalekisa labanye bantfu ngawe Sathane. Lord Jesus, I pray for a special deliverance from the spirit of bitterness. I pray for a released heart, a heart that will forgive and let healing take control. Thank you, Jesus. Kwangathi inkosi ingathola leyo nhlitiyo la itawuhlanyela umusa, yanzise umusa ngawe. Pawula lobeka lithuluzi la Sathane abulala sebentela Sathane. uNkulunkulu wathi mahlangana naye agucula inhlito yakhe wamenta lithuluzi lekuthwala umusa. Nguye Pawula losathi ngisho ebuthakathakeni umusa wenkosi uphelele. Nguye Pawula lesimsola encwadzini yemaHebheru lothi sondzelane esihlalweni semusa. Nitawuthola umusa nesihawu sekusita ngesikhathi lesifanele. Ukhweba wena nami ngoba yena sewunambithile umusa wasezulwini. Nawe sondzela kuso lesihlalo usahamba esihlalweni semusa nakanjani uyawuthola umusa nesihawu sekusita ngesikhathi lesifanele. Imicabango yaNkulunkulu akusiyo yekukulimata. Ungabasoli labanye bantfu. Likhambi lisemcabangweni waNkulunkulu. Labanye abantu kungenteka ngeke bakubone esimeni sakho. Don't blame others. Ngesikhathi ublame labanye ufaka stembu ukuthi you are in the same condition. Utawuhlala kulesimo as long usola labanye bantu. Kepha mawutawutisukumela uthi yes, lesimo sigcine singibeka la. Kepha nginemcabango ukuthi uNkulunkulu ngicabanga kahle. uNkulunkulu nguye yedwa lo ngicabanga kahle nyalo. Ngifuna kusondzela esihlalweni sakhe semusa. Kuleyo nhlitiyo lesho njalo ngithi uNkulunkulu akatibonakalise ngendlela tawutsandza ukuthi ibonakalisa. Kuthi usondzele endzaweni nakumuntu lofanele. Ngalowo mcabango may you get your breakthrough kuloyo mcabango. Ngeke ube sethendeni, ngeke ube kumfundisi Aru, kepha kuloyo mcabango you have your breakthrough. Letawubangela ukuthi noma lamuhla besikubone sikukhandze ufuna lemidvumba yetimngulube, kepha kusasa siyakukhandza kuleli tafula lababe lakulungisele lona. Loko liso lelingakakuboni, indlebe lengakufa, inhlitiyo lengakucabangi. uNkulunkulu ukulungisile. Ngiyalesaba leli tafula lelilungiswe ngusomandla lokwati kudala. What a table he prepares it even in your wilderness. Lord Jesus, I thank you ukuthi you are ushering your sons and daughters. Lebe babambeke lapha kunayi condition. Kepha Nkosi ubabeka endleleni lensha ekuphileni. Everything shall become new. Thank you for your refreshment, Lord, as we repent. Ngesikhathi silahla inzondo, i-bitterness. Siyabonga ukuthi moya longcwele ufika athathe indzawo alethe kuphila. Yes, nalo bekangasakhoni nekugijima ngenxa yemphumela wenhlanyelo ye-bitterness. Ngiyabonga Nkosi ukuthi the freedom shall become practical empilweni yakhe. Agijime emoyeni, agijime ngisho ekukhulekeni, agijime nasetipheni moya kuthi akhonde labanye, agijime nasemnothweni, agijime nasebudlelwaneni lebe kungathi bufile. Ngiyabonga Nkosi ukuthi you are ushering this your son and daughter into this season of running and flourishing, that your name only be glorified. Thank you, Jesus. You are faithful to exceed our best prayers and expectations. Kuze kuthi sibone ukuthi cha, lokhu akusiso sandla semuntu, sandla sasezulwini. Ake simnike umsindo welithumo uNkulunkulu ekugcineni. Yes, we thank you, dear Lord Jesus. Yes, we thank you, dear Lord Jesus. Yes, we thank you, dear Lord Jesus. Yes, you thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Amen.